Campo. Di, Hula Simeon. De Campo. De Campo. Campo Simeon ulang sa napalagay. Hola. ¿Cómo está usted? Tama sa tuyang Spanish. Hola, ¿cómo está usted? Hola. Hola, guapa y guapito. Mujer. Mucho mujer. Good morning. Smile. God is good all the time. Kasabay niya to mga tugang sa Technical Department, Jonah Police, sa Newsroom, News Director Mardelas and Jenny Balyaran, para po sa mga bareta in the morning. Hindi po mga tugang sa DCGB, ngunyan pong aldaw ni Martes pa sa ngunyan, yun ano? Martes pa sa na, di ba? Martes, tabi, 7 of March, 2023. Good morning po, Legazpi City. Good morning, Probinsya Canalbay, mga Bicolano, sa Manapartikan Mundo. Kumusta po kamugabot dyan? Kami po nagpaabot girarin pang mustar sa lambang miyembro kan bilog na family hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Hindi po sa DCGB. Sa programang ini, bawal ang kirit, bawal ang babloy, habang nakatutok mga tugang sa morning hirit. Henry M. in the morning. Kumusta po kita ka, boss? Hello, maray na aga. Maray na aga po. Hoy. Hello. Yes, sir. Maray na aga, boss. Mga boss, maray na aga mga boss. Nawawala si bossing, ha? Nawawala si bossing. Maray na aga po kita. Uy, sumay, uy. Kumusta po sa mga masarao dyan, ha? Sa mga masaraod, mga daitabi, mga tugang kipan saod, maray na aga po, ha? So mga, basta naso gabos-gabos na gayo dyan, ano man ang gibonin nung niya na aga. So mga daing magkageneribo sa buhay, ha? Ay, hello, good morning. Yes, sir, good morning. Mabati lang po ako. Yes, sir. Ano pong pangaran, Nindo? Paking Operiano po. Ano po? Paking Operiano. Paking Operiano. Sige tabi, sir. Anong balon sa tuyang isang bati unta? Maraming naga sa gabos na Prix Batch 102 ng Ginwatan Paris. Aha. Mabuhay po kita. Aha. Okay. Salamat po. Salamat po, sir. Maray naga. Magayunon man ang sa iyang kuwan sa iyo. Di ba? Halipot sana. Halipot sana. Ha? Good morning, Tabi. Sabi kang teksta, muy bien, señor. Oh, muy bien, señor. Muy bien. Sí, señor. Sí, señor. Hello, good morning. Morning. Hi. Hi, hello. Hello. Oho. Napuputol. Nawawala, ha? Nawawala at bumabalik. Ito na naman. Sabi ni Kuya Tony Reyes, buenos días, señor Henry. Muy bien. Señor Tony. ¿Cómo está usted? Ito. Salbatada mi gamay nga di ko inabot ang subject nga yan kahit kan sa college kami. Kahit baga may Spanish subject kadi bago ako mag-college hinali na ako na yung gayud mga tugang inabot ko pa pwedeng bagsak talaga ako. Talaga ang grammar baga diyan sa Spanish na mapagalunon mapagalunon baga ang grammar diyan sa Spanish diba? Bueno. Bigyan na kita mga tugang sa mga marhay na bareta sa morning hirit. Marhay na bareta, mga tugang in the morning. Marhay na bareta para sa marhay na buhay. Siguro yun ang segment title tadi. Marhay na bareta. Tama tabi sa Tony. Reyes. Marhay na bareta para sa marhay na buhay. Marhay na bareta para sa halawig na buhay. Gaya na
Marhain na bareta para sa halaoig na buhay sa Morning Hirit. Mga tugang an pagkaon da tabi nin ang madali lang ay pagyari sa maabaka. Ito ito ay ito ha. Dagwa daw. Sus ko na kulugod na babasa. Madali lang. Pangyari. Oh, madali lang. Wait for a while, ha? Okay? Tama na ining segment ako yato ni, ha? Pwede na, marhay na buhay, marhay na bareta para sa halawig na buhay. Pampalaba nin buhay actually ni. Ansurus kan sa tuyang pig-istorya, hali po da sa pigapon na libro na ang title, Secrets of Longevity. Yan. Hundreds of ways to live. Yan. To be 100. Yan. Okay? Ang sabi, mga tugang, saro databi sa natural na reaction kan sa tuyang pandok. Kung kita mga tugang nagkakaonin maharang, yun po ang nagpupula ini. Ha? Yun po mga tugang ang nagpupula ini. Siring man, nag-increase po ang sa tuyang temperatura, asin kita po pinagdadaplos. Ini databi sinyal mga tugang na sa tuyang blood vessels are dilated and blood flow is accelerated. Paano nang pagbikol kan salbatan ng inyo? Ini databi mga tugang na nag-an sa tuya tabi na blood vessel. Ito pag-agyan kan sa tuyang dugo. Mga tugang dilated. Kiri baga so giring nganya so giri so ano yan naghiwas nagmarhay sobra. Buda mga tugang iyan databi gusto sabiyon nagmarhay databi so bulos kan sa tuyang dugo, ha? Karaklan databi sa mga spices na ini, siring po sa garlic, onion, cayenne, and turmeric have been clinically shown to prevent blood clots and improve circulation. O nailing mo na, ha? Kasabay databi mga tugang ang pagkaon tabi ning lada to help your blood keep you healthy and add spices and let it flow. Yan, diba? Ay dapat palan uning kantang ini palan ang dapat uni palan dapat ang kantang ini. Yan. Uni palan. Sabi digdi sa Ingles mga tugang natataramon, to help your blood keep you healthy, add spices and let it flow. Diba? Iya po, yan tabi mga tugang mas maray da tabi na nagtatagakaon kita ki ano yan, mas maray da tabi na nagtatagakaon kita ki ano ini ki mga maharang, nagakaon kita ki mga maharang-harang. Mga tugang, tapang nagkaon da kita ki maharang na dinaplos ka, buda mga tugang nagpulan sa imong pandok, gusto sabihin da kaan ang blood flow mo is accelerated. As in, ang blood vessels mo po are dilated. Ya kaya databi para maging marayan sa tuyang salod na kaipuhan mga tugang na magkaon kita nin mga maharang. Okay? Yan po ang marhay na bareta para sa halabang buhay. Baretang marhay sa halabang buhay. Yan. Ayaw si Sir Tony. Baretang marhay sa halabang buhay. Baretang marhay sa halabang buhay. Digisa na po sa Morning Hirit. Good morning daw sa mga taga-Baliti from Delia Pamplona. Yan. Okay. O bueno, yan po sa tuyang mga marhain. Ano yan? Marhain na bareta para sa... Tama ba ito? Sabihin ito marhain na baretang marhay. Baretang maray sa halabang buhay. Yan. Good morning po sa mga anak ko at asawa na si Randy, Shara, Aldrian, Sheila, and Ryan, and happy birthday po sa aking pamangkin na si Ayesha Tain Marciliana, and hello po sa Leron and Marciliana's family. Thank you po, Hen, from me, Leron. Yan. Okay, mga tugang aramon tanawan, mga buwan na manong bareta, mga tugang sa Morning Hirit.
bareta sa Morning Hirit. Buena manong bareta in the morning. Kasabay po mga tugang si Jimmy Nazalita. Rekognisado kan lokal na gobyerno kan kabalig. Saro mga tugang sa karesibin in commendation. May kinaraman po sa Adagos mga kan inot na ginibong rescue operation. Kan mga persona po na ano yan ha? Kan mga persona po na nagadaan sa plane crash. Kano minaging aldaw dyan po sa Kamaligalbay. Yeah. Salamaton tabi Mayor Kaloy Baldo sa pag-recognize kang effort kan sa muyang pagiriba. Pagtawin komendasyon. Imagine primerong aldaw. Suminabak si Jimmy, suminakat duman sa taludtod kan mayon. Hahanapon mga tugang so rickades kang aeroplano. Buda tabi sugadan. Buda oral daw na binantayan ni Jimmy. Nasalitan pinabi ng pangyayari. Thank you po Mayor Kaloy. Buda po ang sanggunang bayan kan Kamaligalbay. Chief Reporter Jimmy Nasalita nasa linya. Kabin Jim, good morning. Salamat BP. Natural. Paabutan ko ikakipasasalamat. Nata. Siyempre tayo kan approving authority kan boss. Dai, kung dai ka nagkusog kibuot nagibuhon ito, wala man kita. Kung sana? Ano po gani? Sabi nga ni yung babae, call of duty. Call of duty, di ba? Kung talagang dai ka man nagkusog kibot, ano ito mangyari? No, wala maaraman sa tao na araw ka so nangyayari na di Correct. Diba? Pero Kaya, plano. actually, gusto ko magkaraw kang inot pa na ngaya. Katawan niya ki mga komendasyon sa kung ano. Nganya ko si Jimmy, sigurado yung igwa ini. O yun mananggal, tama mananggal sududa ko. Tapos sa Mayor Kaloy, nahiling niya man ang kuhan ang import dyan sa kabalig, di ba? Pero kita baga nagtatrabaho dito man kay buwan na pagpara tawag kitang recognition na di ba? Nasa kuan sa na yan. Parte kan trabaho ta. Kaso hapon nga ni dahil man ako pigapod baga duman sa Di ka man na-excite. Parte kan trabaho mo di. Dahil man ako nagsakat. O di ka nagsakat? Dahil man ako nagsakat. Toto na pinagukuban ko na lamenting babaeng nagsakat sa bulkan. Ayun mananggat pala pag-interview mo ka sa hapon. Dahil man ako itinaraman na sana ako ito ngayon sukuan mo. Iyo. Dahil manayo ako kaso hapon. Sabi yun, pag-interview pa lang sa babae, pig-upload ka naman sa programa. Dahil ako nagduman. The best, di ba? At least pag-abot mo. Ito, bueno, seremonyas na sa Seremonyal ito. naman. Ang importante naman sa trabaho na ipapabot sa to sa yan tao. ang gusto ko sa iyo. Ay nga na ako nagkuhan dumaan, nagrani sa stage. Iyo baga, di ba? Pero kanay, ang parte kan sa tuyang, tama ka, na recognition o dahi, paitan trabaho. Oo. Di ba? Mas Kundi, kiwara ka. pasalamatan ta sa lokal na gobyerno, nailingso sa tuyang diribog Ang esperto. pipasalamatan ko dyan, so kooperasyon sa Satuya na nakukuha ta sa informasyon. Anytime na mag-interview kita, nakukuha ta sa informasyon. Dangan sa pagtugot man sa Sakuya na makasakat. Nga, Kung buda. man ako tinugutan, ano man ako duwa. Iyo. Buda, saro, pa si Lord. Numero uno si Correct, Lord. si Lord. Kaso nasa... Nagsakat ka, nadipis- nagbaba ka. Librido ka sa anuman na disgrasya, di ba? Dahil ako na barian o kunan, although may mga drodalinas, may natural mga... na ito. Ang pigaditan ko na sana. So, pauli, Iyo. ora ilaw. Yung anak ka, reklo na ito, di. Dahil mo harap kung mahulog ka sa Sampas. sampas, kumakasyot, so bitis mo sa sa mga gapong ralaklaon. Yes. Iyon na ito sa kakuhaan ko. So, inagyan na Bata medyo mariklo mo na itong pauli. Bata maurahan ng padi. Basta so, balon ko, rinisirba ko niya ako, baka magbanggi. Dahil ako pang pamanggi. Pinangutuhan ko biskit. Solve na ito. Diba? May problema. So, pabalon sa moya, alas 4 mi pa na-receive. Kan, so kikaong ko na alas 3 na nang hapon ta nagkurog-kurog na so mabang nusin na. Siyempre, nagago na. Sayang lamang niya ako. Pinatos ito siyempre ko pa medyo may nagkulon Iyo. para na niya ako nagparadara lamang ako hindi ko manakaon
Anyway, salamat sa Diyos. Thank you, Yes. Lord. Importante. Giniya kita kan malayos. Na day kinadiskwado naman. Dahil na Diba? pero so kuwan talaga peligroso so mga Arian Sus, aram ta yan talagang peligroso. itong so Oh. mga itong nagturukan so Oh. nagretrieve Oh. ang sakripisyong ginagihan grabe Iyo. na nakaka-relate ako. Iyo, aram ta talaga diyan maski diyan daing kwan daing kwan daing ano ini daing kano man na ngaya rescue talagang delikado magsaka diyan kuno katataw diyan. Dahil man Diba? dahil ka man makasaka talaga. No. Anyway, parte na yan kan istorya BP. Yes. Kan kamalig Yeah. and parte naman kan istorya kan so mga nag-rescue o nag-retrieve. Yeah. Mientras tanto, Yup. BP sa... Aha. Thank you so much. Yes. Siyempre. Congratulations. sa Baguio. Mabuhay. Thank you sa Toya sa DCGB. Aha. Thank you sa mga compliments Iyo. sa manigarang gulpi sa compliments niya sa Toya Iyo. na receive ali sa mga taga-Tapay. Maski Domingo pa lang, iyo man ito ang kasugbot ko na Iyo ako pala. yung maski pagaluno na sa taas. Ata na. Gustong Ata na. sabihin, Domingo, Yan sa tao nagahalat ka ito. yaon sa mga tao. Yan sa tao nagahalat ka ito. Oo. Kaya ako nang gad bilog ang pagtubod ko permisi mo. So, isipon mong so taga Mm. TV5, Oo. kali sa Manila, Oo. ka naga-press con, nagpamamidbid ako from DCGB, Jimmy Nasalit. Mm. Rin na ni ako, Oo. Oo. nakikinig kami, wala kaming ibang makakuha Radio? ng impormasyon na gagaling sa taas. Sa'yo kayo kami nakikinig. Oh, di ba? DCGB, Di ba? Di ba? Oo. national ito. Oh, correct. Oh, ibig sabihin talaga, tayo lang ang nag-cover noon nung Sunday wala na man yun. iba, Saturday. exclusive. DCGB man sa talaga niya, diba? Yes. So, Kasi pag sa mga Mm. sumobil ka national media, tuman ko na patunayan, nakikinig kami sa inyo. Oo nga. Dinidescribe mo yung sa konyo sa bulkan. Oo. Sabi ko, thank you so much. Yes. Hindi lang sila. Hindi lang yung national media. Yun lang ang lumapit sa akin. Pati sila. Mientras tanto, baby, Okay. pasiring na kita sa normal na Yup. mga dalagan kan na mga sitwasyon, informasyon. Komplikado ang sitwasyon sa BBP na may nagluwas na post na gari iba sa normal. So, nasingo niya na pagkaldaw, Marso 7. Okay. Igwa kong nabasa na surat ni Governor Grex Lagman kay Norma Samantela. Igwa kong Aha. nabasa eh. Sige, go. Samantalang kaso hapon, base sa mga chopper ng jeepney, konsiderado nindang 100% paralyzed ng gadkasudma Aha. ang biyahe kan pampaserong jeepney, parte kan transport strike, parte ni kan personal na obserbasyon kan DCGB News Aha. sa paglibot niya to digdi sa tercer distrito kan Albay. Aha. Dahil talaga ni namamasada. Aha. Anduang aldaw ngo niyan, dahil masabutan ko na ma-resumer ang klase sa posible sa ibang lugar na igwang nagbiyahe, Aha. pwede gayon na ibalik. Alaga digdi sa 3rd district, kung babasaran niya to, so pahayag kan mga nagtitiripon kaso hapon na mga transport driver, digdi sa may overpass sa may Morm, San Francisco, Ginubatan, sisiguro dahon ninda nangunya na aldaw, paralyzed giraray, Mas lalo. mabalik sinda sa aga. Ay pangyari sa maabaka. Oh, Oho. Igwa kong nabaalat ko na ta. Sige ta. Habang nag-report ka, napong ko susurat Igwa. Igwa kong nailing ka sa banggi. paano ini? Komplikado ini kung kung totaling human giraray ang panindugan kan mga driver. O, na din pinahayag. Ampet sa Marso 6 kaswapon, Dr. Norma Samantela Seso 6 Schools Division Superintendent Albay Linyon Hilbugtong Legazpi. Uni, tabasan ko pag-report mo. Basahan So ko. ganyan, magkakausa ini ta BBP, din karilibugan. Tapos yung mga nakabasa kaayan, Iyo. siyempre malaog na. Correct. Kanya pa paano ni kung wala man kiba auto, science in the malunad. Iyo. Iyan ang sitwasyon. Nakahoron ko kaso hapon talaga so mga transport driver na kami ngayon
ipapahiling mi sa national na paralyze mi sa lawag ni Duwang Aldaw. Pero Oo. dahil na nga kakayaw na sundo pang Biyernes. 2 May days lang ang reporting target nila, Jimmy. Ano, tama? 2 days lang, di ba? 2 days ang sabi kan kuan Oo. mga taga-digdi sa 3rd district. Iyo. Indasod yan sa Ligaspi Daraga. Oo. Pero ining Daragaligas, pwede man kasapon kay Kwan, movement, then na-paralyze kasapon eh. Di So, man kung sinda. babasihan mo so yan na memorandum na yan. Ang big basaranda so mga report sa media na igwang biyahe. Iyo nga ni, baga. Sisay na media man na nagbarita. Siguro na, basa hindi kung tama ang interpretasyon ko. oh. Pero dyan sa Oo. 3rd district, anong mga rotas na paralyze completely Paralyze kasapon? ka, boss. Naglibot ako kaso hapon, although nung pagkagada, igwa pa nin pa sa Igwa. Roman. Oo. Pero kanso nag-udto na, naghapon na, Day na. totally, inagad ko sa assessment, halis sa inda mismo. Niya, kung ano ang assessment, hilinga nga 100% masasabi min na paralyzed. Walang biyaya, no? Buong 3rd district yun eh, kasapon. Oo. Oh. Ngunyan, Okay. ngunyan na daw, kapadagusan ini. Mhm. Pero Miyerkules aga, balik na nga, kamari sumir na nga kami sa trabaho. Okay. Iyo man ang gata. Siyempre, sa pangangaipuman. Pero Oo. at least, kasi naki 2 days na pagparalisa, So, kambiyahe. ngunyan, kaso hapon, baga nagbandera na sa DepEd, Mm. na ship sa modular. Ngunyan. Kinarargahan na sa mga estudyante kigulping mga Modules. assignment, modules. Mm. Di ngunyan, kung mabalik na, paano naggulping assignment na nung mga estudyante, mga klase, pag grabe na lugod na task sa mga ake, Iyo. may module ka na, face to face ka pa. Yeah. Di ma-adjust man yan. I-adjust man din ang learning modality ka yan. Kaya lang yung ano ito, ang pig-anticipar ko, itong sinabi mo na kung ngunyan daw, mas gusto pang iparalisar kan transport sector ang biyahe. Doang aldaw ang target ninda. Yes, O, di yes, ngunyan yes. kung may klase na, ano na yan? Paano na yan? Makralasi yan. Yeah, correct. O paano correct. siya makalaog kung na man malulunadan? O Okay. yan ang question ta BBP. Yan ang Yes. mga dagdag yatong informasyon. Jimmy na salita di si GB nyo. Sa luwas. Thank you, Jimmy Boy. Sa Barata, hali po dyan sa luwas. Ay, bakit wala to? Ay, natainit na naghang na ini. Dati wala man ini. Bakit nangyayari? Sandali lang, Open. Oh. Nataini. Dati wala man ini naghang. Anak ko gayon. Napasala gayon. Supindota. Anyway, uni pong surat ni Office of the Governor, hali po ini para kay Dr. Norma Samantela, Seso 6, ha? March 6 po ang date kani. Sabi digdi ni Governor Rex, greetings of peace. In anticipation of the week-long transport strike of jeepney drivers and operators nationwide, from March 6, 2023, CHED issued a memorandum dated March 3, 2023, and DepEd released an advisory dated March 5, 2023, informing the public that there will be no suspension of classes and that educational institutions conducting face-to-face classes to adopt a blended learning and to implement appropriate flexible learning modalities to ensure the continuity of education. To ensure the continuity of education. Kalmatan ng dila ini, Malayaw talaga kita magbasa ng English, May diferensya talaga kita. Iyo po, ayan, so introductory kan surat. Sabi ni Governor Rex, the provincial government of Albay issued an advisory through PDRMC APSEMO 5, 2023, dated March 5, 2023, adhering to the memorandum and advisory issued respectively by CHED and DepEd. Nagpaluwas nga kami ki advisory nga sa APSEMO na masunodon nga ang ang DepEd order boda ang CHED order. Pero ang last paragraph ni Governor Guest, however nga as reported by media outlets nationwide,
Susog ngaya sa Bareta kan media outlets ngaya mga taga-media ngaya sa bilog na Pilipinas. As of March 6, 2023, several transport groups did not join the week-long nationwide transport strike. Susog ngaya sa report ngaya kan media sa bilog na Pilipinas sa nationwide, dakol ngaya na mga transport group anday ngaya nagsabay sa sarong simana ngayang transport strike. This also happens to be the dynamic in Albay. Oh, ini nga yaman sitwasyon man sa probinsya kan Albay. Thus, the means of transportation no longer affect the in-person classes. Oh, ang sinabi na ngayang klase ngayon na ang sistema nga sa transportasyon, dahil naman nga nakaka-apekto da junior sa mga pigasabing in-person classes o face-to-face. Hence, it is imperative that we return to normalcy. Nangangulugan sa ngayon, magbalik na ngayon kita ngayon sa normal. Pakadyan nyo. In this regard, to ensure education continuity, you are hereby enjoined to cancel the suspension of in-person classes. Face-to-face classes shall resume. Junior. Face-to-face classes shall resume in all levels starting March 7, 2023. Ano pagsabot mo ka ito? So, face-to-face classes nga dapat nga ibalik na nga mag-resume na sa gabos na level sa probinsya, mga tugang, sa Marso 7, which is today. Please be guided accordingly. Very truly yours, Attorney Edsel Greco Lagman, Governor. Yan ha. Yan pang surat, mga tugang address po iyan kay Madam Norma Samantela, an Albay Division Superintendent. Yan. Okay? Therefore, anong sabihin kan? Balik dango niya na daw ang face-to-face. Hello, good morning. Miko, good morning. Yes, sir. Maray na aga. Pagdang uman. Opo. Ako kasi nang kiyaw to dahil meron akong motor. Nag-observe ko sugma. Sa Legazpi, totoo din sa Daraga. Dahil maging problema pa rin. May mga jeep. Wala man, pare. Pero sa 3rd district pala, naparalisar sabi ni Jimmy. Dahil ko alam yan. Until now, agad ngunya na aldaw da tabi, magapadago sindakan today na plano na iparalisar ang biyahe sa 3rd district. Yan ang dahil ko alam pa rin. Pero sa Daraga Legazpi, dahil manigning. Iyo. Ano, sabi ko, nag-interview sa mga driver. Ano mga ipakaw mo ito, pamilya may? Iyo baga. Totoo yan. Puro start niya yan. Dahil man kinangyayari ngayon. Yes. Pag pinawala na ngayon, pag pinaisap lang jeep, hindi nga mga gilipo. Okay. Ako rin sa Ulbertam Box Tobacco. Orin Yeah. so penetras ko so modernized jeep kang Legazpi Tobacco. Very successful. Okay. Kaya ang problema ka iba man talaga kung paano mag-interest kooperatiba. Ano Yeah. mga araw-araw kaya. Yeah. Manong sa mga araw kayo dapat mabalance ito. Makairak man talaga kung irali ng jeep. Paano magkaburuhay yan? Yes. Oo. Ang solusyon siguro talaga, ibalik sa kartela. So, kabayo buda. So, karitela talaga. Ayun, solusyon ka. Ayun, balik sa kartela. Buda, karabaw, buda, pababa. May mindin ko na diaper para sa kabayo. Balik sa karabaw. Yeah, okay. Good morning, Brother Dan. Good morning, Dan. Maray na, ibalik ito. Sos ko, nagdakula kita dyan sa pagguyod kang karabaw na salbatan ng ana. Hello, good morning. Hello, sir. Good morning. Morning, boss. Nagbawi lang si Gob. Nata na naman. May pinaluwas ba yung statement sabi iyak ng Domingo? So, first statement. Ano dapat Ulit, ninyo? sinuspindi niya. Nata, sa mga elementary na school sa local communities. Within the community na mag-aanak ka, kahit kung dyan ang jeep. Paano mo man iyan gibo na panyan? So other modalities penganing internet. Ang mga maestro magarayaw na dyan. Gara piglibong mo naman ako Hindi po ba ka? Niya, nagbawi na siya. Ang mga elementaries, for every barangay bagayaw na. Yes. High school, may mga Yes. po ng jeep.
Nagbiyahe dyan, tricycle, Yeah. padyak. Mm. O, man ba ito nag-strike? Yes. Okay, nagbawi man ko niyan siguro. Okay. Yung masarap Yes, salamat bossing. Maray na aga. Ano pa, may reaction pa? Igwa pa? Bago ko pa report doon si Pading Al Armario. Happy listening po sa mga taga Kimantong Daraga Albay. Maray na aga po. Makalibong puan memo kan mga namamayo. Iba-iba ki mayor, iba man kigob. Kani po sa Daraga. Dahil nagsunod sa abiso kan mayor. Mala ka sa hapon. May klase kami face to face as per advice po ni Ma'am Samantela. Basta yun na yan. Pag may oran, budak baha, titaw sa LDO on discretion. Aram mo, Junior, may punto ining texter ta. Dapat ko tayo ng suspension of classes ngayon na transport strike. Tinaw sa LGU. Di ba, John? Ta nagkakailing, so mayor, kung may biyahe sa lugar ninda, buda, although province-wide baga ang biyahe ka yan, pero pwede mong ipabalidate ulos. May nagabot ngayang haling to district sa mga mayor. Di ba? Pag may oran nga buda ba, titaw sa LGU ang diskresyon, sabi ni 2175. Yan. Okay. Good morning, Tabi. Ang loop 1 and loop 2 po, wala biyahe kahapon? Now po mabiyahe sinda? Question mark. Aha. Yan. Good morning. Sisay susunod doon, si Gob o si CSDS? Si Gob may linuwas na memo, CSDS igwaman, kaya lang magkaiba. Rule, nasa may linuwas si SDS kasawabo na memo. Yung sabi kan caller ta, iyo man ang sabi kan texter ta. Paano ka man naintindihan kan TV5 na Tagalog baga, ay baka may Bicolano duman sa laog. Congrats kay Jimmy, monitored talaga kaya so nangyari kada aldaw through DCGB. Siya lang so taga-media na nagkatuto. Congrats man sa estasyon kan DCGB. Sabi ni Manay Vilma, Ma'am Yet Cornelio, hardworking and my determination, si Tip Reporter Jimmy Nasalita. Kudos po. Yan. Good morning. Pwede gayod maharang na tataramon? Pwede. Dapat po by area, nag-observe sinda. Salamat po. Maray man ang puwent ka ini. Thank you po. Happy birthday kay Veronica Hile ng Bachelor's Compound, Washington Drive, Legazpi from MMC. Yan. Good morning, Tabi. MMC, Maraynaga. Alar Mario, may dagdag na report. Good morning, Paring Al. Kamin. Good morning, Pare. Agresibo mo niyan ang mga pulis sa paggibonin accomplishment report para may sumiter tinda sa higher command. Yan ang sitwasyon sa kanyan pagkatapos nagtukaw ang bagong regional director kan PNP Bicol, kan sarong simana na si Police Brigadier General Westrimondo Obingke. Kasud ba, atabon pa, nagparapanikit na ang pulis kan Sipak 2 sa Albay District sa mga nagpababanin na pasahero at nagpasakay sa tubangan kan City Hall. Pati ang mga tricycle na nag-agi, digdi sa may atubangan o dyan sa may atubangan kan City Hall, talagang titirikitan. Kaso hapon man may checkpoint ang Sipak 4 kan Barangay Taisan. Pati naman ining mga tigibong ini parte kan lakdang man kan PNP na mamonitor ang palibot. Alaga na reparo ang sendang pagiging maigpit ngunyan dahil may mga nagdududa na bago ang regional director ay po hanindang makasumiter ng mga accomplishment report para ma-impress man ang bagong regional director. Yan pa rin ang informasyon. Digni sa luwas, Alar Mario, DCGB. Thank you, Paring Al. 12, bago mag alas 6 nin aga sa morning hirit. Madali lang, Joshua. Sisay Tabi susunodon.
si Mayor Awin o si Gob, magkaiba kaya advisory ninda. Sabi ni Mayor dahil pa klase, si Gob man may klase na makalibong. Bahala. Basta, discretion na nindong mga parents dyan. Ha? May klase po, ta makalibong, nalibong luod ako. Basta resume na sa bilog na albay o another basa unta daw sa iba. Didi po sa mo serhen sa daraga may klase pa kahapon malibongon po mga memonin na sa dip di ba man memo sa LGU iba man in the end sinunod sumemo kan deped albay o siyempre ta matatakot sa mga teacher masunod ta ba mamarkan ka absent kan albay division ha? Dapat oral daw yan gibon kang pulis. Bako usan akong magibuki reports. Yeah. Good morning. May klase po. Tama kalibong lugod po. Ikot Ans Galero, nasa linya. Good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong bareta, padagos pa ko niyaan na nagbabayolar ang nagkapira mga persona may kinaraman sa smoke-free ordinance na syudad ni Legazpi. Inian na bagay na kinonfirmar ni Jose Balbin na team leader kan smoke-free unit kan na gobyerno lokal kan Legazpi kung saan kasuod mo sa kasagsagan kan na transport strike nagkondusir sindan in field operation as in 5 na mga tricycle drivers na nagsisigarilyo sa mga pampublikong lugar, 5 man na mga individuales as in sarong lotto outlet na nagpapabakal ni na tobacco products o mga sigarilyo na natawan danin citation ticket. Sigun sa iya, mahigot pinagbabawal ang siri ng mga bagay o rugpa kung nasa pampublikong lugar dahilan sa talagang malinaw na pagbayolar ini sa ordinansa kan syudad may kinaraman sa smoke-free o digdi sa tuyang kapalibutan. Sigun sa iya, mga personang ini big warning nga na bigtawan ng citation ticket as naglalaom sinda na dahil ini maging recidivist o kaya uro-utro na mag-sigarilyo man giraray sa mga pampublikong lugar. Sa kanyang aldaw as sa mga maabot na aldaw siniguro ni Balbin na mas mapadagos pa ang sindang operasyon dahil sa sigun sa iya rampant man giraray o rampant man giraray ngunyan na mga persona, mga grupo na nagsisigarilyo sa mga pampublikong lugar minsan pa pigtatarapok sana ano po sa manlain-lain na gilid igdi sa tuyang kapalibutan. Sa EVP yan informasyon, Ans Galero, DCGB. Okay. Yan ang pagsigarilyo yan. Pagkakaroon no, kan Junior? Bayan na, may stress na naman ako kung yan na aga. Ang gabos na iya. Mala na kamukaan para boleh makita ka. Joshua Bino, kabing Joshua, kamusta dyan? Yes, good morning Tabi VP, good morning sa mga paraantabay. Mga dagdag pang impormasyon, may advisory VP si Albay Governor Edsel Gertz Lagman na ipadagos na kunya na aldaw nin Martes, Marso 7 ang face-to-face classes sa gabos na eskwelahan sa probinsya. Okay. Alagad ngunyan man VP na pagkaga 1 hour ago ngunyan. Igwa man nin advisory si Daraga Mayor Awin Baldo. Nakapost inisa sa iyang official Facebook page na suspendido man gyari ang face-to-face as in blended mode of learning man gyari sinda. Ibig sabihin module o online. Patanid pa ni Baldo sa iyang Facebook post na pirming ipag-check ang sa iyang official Facebook page o Facebook account na Awin Baldo. Tangani malikaya na mabiktima nin mga fake screenshots nin suspension. Let's all be vigilant sigun pa ki Baldo. Kung kaya baga may na-receive katabi VP na text na medyo nagkakaigwanin pagkalibong ang nagkapirang residentes kung si Isay ang susunodon. Mientras tanto tabi VP kasuhapon, di man totalmenteng paralisado ang mga biyaheng Legazpi Daraga. Igwa ki mga nagbiyahe, pero igwa man kinagkapirang nagtigil pasada tabi VP. Partikular sa biyaheng Legazpi Daraga, pati sa biyaheng letter A Buda B. Nagkapira man na biyaheng Legazpi Daraga via Tahoe Road. Nagkapirang driver tabi VP kasuhapon ang nagtigil pasada. Sa pakikipagurong ta sa nagkapirang mga jeepney drivers na ini, na nagtigil pasada kasuhapon, posible ngayang doang aldo kaming magtigil pasada, pero dahil may kakayanon na magsarong simana, tapa naman ang pagbuhay-buhay. Pwedeng kasuod ma, buda ngunya na aldaw, kaya nindang magtigil pasada bilang pagsuporta duman sa nagkapira man na
grupo kan jeepney drivers na tutol nga ni digdi sa jeepney phase out and jeepney modernization. Oh, nya paano ito? Si Mayor, ang memo ni Mayor Awin Ngunya na aga, may suspendido pa? Oh, dahil ini BP so actually baga naka memo na may pirma, naka-post ini sa iyang Facebook Facebook account na Awin Baldo. So official Facebook account niya. Ano ang sabi niya? Kuta BVP in Toto Ngunya na ining aga. sa iyang Ngunya na aga. In short, Ngunya na aga, may klase, suspendido ang klase sa Daraga? Roger to that, suspended on face-to-face. Pero mapadagos ang klase, pero kunya nini, blended. Iyo. Nya, kaso ako na sa Daraga, may klase. An instruction kan division office, may klase nga. Yung MVP na pagkalibon, tapos sigun sa Naalam ko na, iyan na memo ni Mayor Baldo, efektibo mo niya na aga pa? 1 hour ago, sa presenting oras na MVP. O nya, uni baga, may memo man nag-circular ka sa banggi si Governor Rex na resume na ngayang klase, naka-address kay Madam Norma Samantela. Yes, iyon ang medyo nalibong sa mga residentes ko niyan. Basahon ko BP in Toto ining post ni Mayor Awin. Ano sabi ni Mayor Awin? Sa mga nag-ao nga, blended mode of learning man tabi giraray kita. Tama. Naka-parenthesis, module or online. Oo. Suspendido man gilayon ang face-to-face na klase nga ng Aldaw, March 7, 2023. Kina. Abang sa natabi kita for further announcement. Amo. Para maiwasan man mabiktima san pagkalat o san nagpakalat nin fake screenshot tungkol sa suspension, ipag-check man tabi gilayon niya ding official FB account ko. Let's all be vigilant. Amo. With 1.3 likes, 286 shares, Yes, and nagpakalat. 105 comments. Anong pagmimin ni Mayor na, ano yan, fake suspension? Ano ito? Sabi niya, BP, para ta maiwasan mga biktima kang nagpakalat kay fake screenshot tungkol sa suspension, ipag-check da ining official FB account niya. Nya sa ito nung, arin ba napigimin yung fake na screenshot? So sa iya o so sa iba? Tinda ang BP ko, anong pigtutukoy niya digding fake screenshot kay suspension. Oo. Pero susog sabi sa BP ni Mayor Awin, post niya, ngunyan na pagkaaga, suspendido man garay ang face-to-face, pero mapadagos ang klase, blended mode of learning. Oo. Okay. O sige. Bala na? Bala. Magkralasi. Basta mag-iringat. Yes. Okay, so yun tabi, BP. Ikaw Tapunan ko si Sir Cedric. Taklaroon tayo yan. Yes. Klaroon ta. Okay? Okay, Sige. Roger to the tabi, VP. So yan ang dagdag impormasyon. Halidigi sa lawas with Kuya Boy sa mobile, Joshua Bino, CCTV. Salamat Joshua sa report. Mientras tanto, aramon ta namang sitwasyon sa Tercer Distrito Canalbay o Premier Distrito Canalbay. Ang madali lang, Sir, may pinaluwas pong advisory si Gob at SDS, Ma'am Samantela, na may laog na po kaya? Yung baga. Kumusta tabi dyan, Jumar, sa First Street? Go! Dahil mo baga digdi tabi BPN ring strike. Ang solamente nag-strike digdi Santo Domingo. Kaya nga na, bakit dyan Ligas Santo Biyahe. Domingo strike? Ako na kayan. So, Tabako, Ligaspi, Tiwi, wala man na strike. Aha. Okay. Kaya, kasod mga ni, kulang ki pasahero. Dahil klase, igwang biyahe. Oho, Kaya okay. kulang sa pasahero. Okay. Iyo man sa nampigan ko, ang day ko lang sigurado dahil kung magpapadagos pa so strike ang Santo Domingo, pika-follow up naman ganyan, hindi sa lokal na gobyerno kan Santo Domingo. Pero so deklarasyon ng dakasod strike sinda kasod dahil man sinabi ko na pirangal daw. Oho, okay. Pero sa kabilugan, wala man na strike tabi ang First District maliban sa naduman sa biyahe kan jeepney Santo Domingo boda Santo Domingo to Legazpi. Kaya tanto BP Henry pinasalamatan kan Chief of Police kan malilipot Police Major Manuel Dionisio ang publiko na nagpartisipar sa ginibong aktibidad kan Municipal Advisory Group for Transformation and Development sa pahingan natin ni Malilipot PNP na fund run kanakalis na Sabado. Sinabi ni Dionisio na kunday ang publiko pati naman ang mga lokal na gobyerno nagsuporta digdi dahil magiging matrayumpo ang sa indang takbo ng kasimbayanan laban sa illegal na droga ang
naunambitan na aktibidad, iyon din nagsanin kadakol-dakol na tao, digdi, na nagpundigdi sa Siwol kan malipot na siya nagtapos sa TESDA SFISP. Daralagan ang kwarta na naguno sa naunambitan na pandran, iyo ang gagamiton kan malilipot PNP sa pagbakal nin mga solar lights na sa indang ibubugtak sa nagkapirang piling mga madidiklom na lugar digdi sa Banuan kan malipot para maibitaran ang mga kriminalidad. Yan, TV Henry, dagdag na bareta, Jomar Bian, GCQB. Okay, thank you, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Good morning, Sir Henry. May biyahe na po bang jeep papuntang 3rd District? Kapon, wala man po jeep, nagabiyahe. Sabi na sa report po ni Jimmy, ngunyan da nga aga, hinguhaon kan mga jeepney drivers po, the operators naman, ay paral sa Geraray, ang biyahe po sa 3rd District Canalbay. Arugon sa na-order pag may uran, buda sa LGU ang discretion. Sabi kan texter ta. O sige. Ang 3rd District total, walang biyahe kahapon. Yan. Sabi kan sa tuyang texter. O bueno. O yan tabi, mga tugang, ang mga bareta susunod na. Magalipas lang po kan mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw Maghiras Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghinanyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na Lakaw asin Maghiras. Sa programang ini, sa indong makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw Maghiras Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6:02 po in morning. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, uya ang sa indong tagapagbareta.
Headlines, mga tugang kan mga bareta, APSEMO, pigahalat ang report hali sa malalay na grupo sa probinsya. May kinaraman sa transport strike ngunyan na semana. Department of Agriculture hinagad sa 3,741 mga barangay sa Kabigolan na magpartisipar sa hapag kay PBBM program para sa supisyenteng pagkaon sa lambang pamilya. Sa lado national, transport strike dahil nagtrayumpo na maparalisar ang biyahe sa ibang parte kang nasyon sigon sa LTFRB. Militanting grupo ng transportasyon na piston, diretso ang transport strike ngunyan aldaw Marso 7. Magkakasunod na pag-atake sa mga politiko bako konektado sa lambang saro sigon sa PNP. Sa ibang nasyon, Pope Francis nangapuda na tapos na ang trafficking of migrants matapos magadan ang 70 katao kan luminubog na barko sa Italia. Business news, export ng dried pili sa Pilipinas sa giraray na binuksan kang European Union. Detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Pigahalat po kan Albay Public Safety and Emergency Office o APSEMO ang ipapadarang report hali sa malalay na grupo sa probinsya may koneksyon sa mahiwasan na transport strike ngunya na simana. Sigayon kay APSEMO Chief Dr. Cedric Daep day pasindanin informasyon kung ipapadagos pa inisagkod sa Marso 10 alagad magkakaigwasin na nin assessment para digdi. Inotang kinumpirmar kan mga jeepney drivers sa operators sa Tercer Distrito Kanalbay na sagkod sa nangunyan aldaw ang pagsabay ninda sa transport strike mantang sa aga aldaw Miyerkules balik na sinda sa normal na pagpapasada para daiman masakripisyo ang hanap buhay asin maapektaran nin marhay ang sa indang familia. Daiman o kaya pigihiling man ang posibilidad na sumabay ang ibang transport sector sa probinsya kan Albay. Balik face-to-face classes sa Albay Pongunyan aldaw Marso 7. Inyang nakapalaman sa surat ni Gobernador Edsel Lagman kay Dr. Socorro de la Rosa ang Schools Division Superintendent kan Department of Education manungod sa implementasyon kan blended learning dahilan kan mahiwasan na transport strike ngunyan na simana base sa Provincial Government Advisory o PDRRMC APSEMO 5-2023 na may petsang Marso 5. Sinabi ni Lagman na ang desisyon niya base man sa report kan media outlet nationwide nagkapit ang transport group ang dahi man nagsabay sa week-long transport strike na yuman ang sitwasyon sa probinsya kan Albay. Sinabi ni Lagman na bilang pagbabadago sa sin prioridad sa edukasyon, balik na ngunyan aldaw ang face-to-face classes sa gabos na level para mapapubliko man o pribadong eskwelahan. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan na pag-aagarig di po sa DCGB. Dagdag na report hali po dyan sa Tercer Distrito Kanalbay kay ba po si Jimmy Nasalita. Ginibo na naman na dumping site ang pamitisan kan Mount Kituinan digdi sa Kamalig kung saan digdi sa Puon Pasana bon mauro exercise an bakilid minahampang sa sementeryo sari-saring basura an mahihiling dainin MRF wara man nin na naghakwat pipadaros-dos na nadigdi sa hampas an manibebang klaseng basura kung pasakat o pababakan na mga personang nag-walking magin na mga turistang masakat mababa sa Kituinan naka-auto sa ngabon an alis ngaw kan basura. Ano daw ini kayang resolbiran kan barangay Tinago kung saan adjacent sa na ini kan mga basurang yaraon digdi nakatambak sa ibong kan Tinampo magayunon ang mga lettering nagsasabi Kamalig tuloy po Kituinan Hills I love Tinago pero kung ngawan bona mo daing sibilidad ang sisay man na nagpapara tarapok digdinin basura kung ini mahakuat kan barangay duro diretso ang pag-pile up kay ni pati ang mga gadan sa sementeryo delikadong mag-uro aral boroto kung pati bisinidad dinda pigigibo ng dumping site digdi sa
puon kan Mount Kituinan sa Kamaligal Bay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Iba pa niya itong mga baretang ngunyan sa lado lokal, piging ganyar po kan Department of Agriculture, Bicol, ang opisyales kan 3,741 barangay sa riyon na magsuporta sin magpartisipar sa halina't magtanim ng prutas at gulay o hapag kay PBBM ng katuyuhan iyoan magsiguro ang sufisyenteng pagkaon kan kada pamilya oro aldaw. Sinabi ni DA Bicol Information Officer Rubelia Guarin na ang DA Bicol handa na magtaonin suporta sa mga barangay sa pagikan sa indang vegetable seeds, farm inputs, mga gamit sa pagtanom bilang parte kan sa indang gulayon sa barangay project sa Lindongkan High Value Crop Development Program. Hindi kailangan na malako yung taniman. Sabi, kahit sa paso nga lang po or mga used bottles, mga patapon ng mga gamit pwedeng taniman para yung food security ma-ensure po sa mga bahay pa lang. Sigon kay Guarin, para sa barangay na gusto makipag-partner sa Department of Agriculture Bicol, kay puwan sa nang magsumitin din surat na naka-address kay DA Bicol Regional Executive Director Rodel Tornilla, asin sinigurong tulos na mataon ng asistensyang kinagaipuhan. Sa ngunyan, nasa 50 barangay ng enot na natawanan in farm inputs bilang pilot area sa Bicol Region para sa nasabing programa kan sa tuya po na gobyerno. Dagdag na report, mga tugang hali po dyan sa luwas. Dara po ni Alar Mario, may kinaraman sa mga lote na sa derikan gobyerno, kulang na daw ngunyan. Alar Mario sa detalye. Naghahanap na ang gobyerno niyan ng mga lugar na pwedeng tugdukan ng eskwelahan at hindi pa pang infrastruktura. Siling digdi sa barangay Taisan, sinda Congressman Joey Salceda, asin anak ko Bicol, naghahanap na ng lugar para sa planong sports complex, asin matugdukan ng mga bagong school buildings. Problema naman ini sa ibang lugar, kaya kung minsan, pataas na una expansion kan building para makatipid sa lote. Sa ngunyan, iyaon ang sufisyenteng budget kan gobyerno para sa mga infrastructure projects, lalo na nakapot ka na Committee on Appropriation asin Committee on Ways and Means ni na Congressman Harold Rico asin Congressman Joey Salceda ang budget preparadong magtao sa mga lugar alagad lote sana nasa American gobyerno ang nagiging problema minsan. Alar Mario, DCGB. Iba pa niya tong mga bareta, mga tugang unya na pagkaaga, diretso kan mga konsumidores na maraman ang rason kan Albay Electric Cooperativo Aleco kung nata pauro truk asin puro palsok ang kuryente sa probinsya. Sigon kay kinatawan Vic Siga, pamayo kan Committee on Power and Energy kan sangguniang panlalawigan. Apero sa nasabing problema, nakakaresibis sindanin mga reklamo manungod sa palabaw na singil sa kuryente. Katakod kay ni siniguro kan opisyal na ipapaapod kan sa indang opisina sa Aleco Acting General Manager Engineer Wilfredo Buxit. Tanganing mataonan nin linaw asin paliwanag ang nasabing problema. Naglao man ang opisyal na magigibuhan in aksyon ang pangapudan kan mga albayano na tanuson ang serbisyo kang kuryente, lalo pa tanagsalida na nin kooperatiba. Deped Albay, masunod sa orden ni Gobernador, manungod sa pagbalikan face-to-face classes. Report kay Ans Galero. Automatikong masunod mo niyan ang DepEd Schools Division of Albay sa kasuratan na pinirmahan ni Gobernador Atty. Edsel Grex Lagman kasi naka-address kay Schools Division Superintendent Dr. Norma Samantella Kunsain. Pigrekomendar kan opisyal na pag-ibalik na ang face-to-face classes digdi sa probinsya kan Albay. Sigun sa impormasyong ipinaabot mo niyan na pag-aagi kan opisina ni Samantella kan DepEd Albay sa DCGB News, si Lagman ang pamayo kan PDRRMC kaya kung ano man ang orden kay niya susunodon kan Department of Education. Wala pa man sindang abiso na ipagpapalawas sa publiko pero dahilan sa kasuratan na ini mabalik na ang siring na klase sa siring na klase ng learning modality
sa mga eskwelahan sa probinsya kan Albay. Sinabi man kay ini na wala man sindang bawa ng ibang impormasyon o kay pigkaskit ibang impormasyon sa mga eskwelahan, kundi yun ining kasuratan ka na gobernador na ipinalawas kasuudma. Naglalaong mo niyan ang Depedalbay na masabutan na kan mga estudyante asin man kan mga magurang na sistema ini nilan sa iyo mismo ang pinag-orden kan gobernador. Mientras tanto, enot nang sinabi ni Lagma na bako sana sa Mantela ang pinalawasan ninda o pinagtawan ka na siring nakasuratan kundi pati naman na mga DepEd divisions o schools division offices na Tabaco, Legazpi City, asin Ligao City. Dagdag na bareta, ang Escalero, Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Pinatunayan po ni Fire Officer 2 Maria Salve Dacuya, kan Bureau of Fire Protection Regional Headquarters Special Rescue Force, na sa panahonin call of duty bako imposible ang pagtaunin serbisyo lalo na sa lado kan kababaihan. Si Dacuya ang sulamenteng babayi na nakaabot sa crash site as in wreckage kan Cessna 340 plane na buminagsak sa taludtod kan Bulkan Mayon as in nagtabang para maging matrayong pang operasyon. Sigon kay Dacuya, kayang gibuhon kan babayi ang trabahong panlalaki kung kaya dahil siya nagduwang isip na magsabay sa peligrosong operasyon. Nagpahayag ng pasasalamat sa mga otoridad na nagtiwala sa endang kakayahan pag-iriban bilog na pwersa kan mga responders. Mientras tanto, nguya na bulan na Marso, kung saan ipinagsisilibrar ang Women's Month, sinabi ni Kamalig Mayor Caloy Baldo na saro si Dacuya sa ehemplo na dapat pangarugan kan mga kababaihan na may dakulang kontribusyon sa komunidad. Kasuudma, Marso 6, naging matrayumpo ang pagtaunin pagmidbid kan Kamalig LGU sa gabos na mga ahensya de gobyerno, volunteers, local guides, mountaineers, media asin iba pa na nagtabang poon sa search and rescue sagkod sa retrieval kanapat na pasahero kanasabing eroplano. Ginibo ang rekognasyon sa Noida Park sa panginginot ni Mayor Baldo asin kan lokal na opisyal. Mabuhay ka, SF2 Dacuya asin gabos na mga responders. Rank 5 most wanted person sa Legazpi, dakop kan mga otoridad kasahapon. Joshua Bino sa report. Daing takas sa mga otoridad ang mga may sala sa batas. Ini ang pigpapalindugan naman kan Legazpi City Police. Patapos na maarestar na bandang alas 2:47 kasahapon Marso 6, 2023. Ang pigkukonsiderar nindang rank 5 most wanted person sa syudad. Labinistong si Remedyo, 69 anyos, na residente kan Barangay Bugtong, Legazpi City. Susog sa record, inarestar ini kan Legazpi City Police. Dara kan warrant of arrest para sa kasong acts of lasciviousness in relation to RA 7610 na ipinalawas kan Korte kan Pebrero 22, 2023 asin may piansang kantidad 180,000 pesos. Apuera kay ni, iyo ang saro pang kaso nin acts of lasciviousness na ipinalawas pa kan Korte. Kahit sa Marso 2, 2023, may piansama na nagkakantidad 180,000 pesos. Nangunyan, ang nasabing suspect, iyo ang nasa kustodiya pa kan Legazpi PNP. Kasi nakatalaan na i-turn over sa korte, nganing maihatod man sa kustodiya kan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP. Mga dagdag na impormasyon, Joshua Bino, DCGB. Isyo kang Rural Health Unit building kan malilipot na nasa loob kang patyo kang simbahan na resolvera na. Report kay Jomar Bien. Resolvado na ang isyo kan Rural Health Unit building kan malilipot na nasa laog kan propiedad kan simbahang Katolika digdi sa Banwaan kan malilipot. Ini ang kinumpirmar sa DCGP News kasudma ni Mayor Sinon Volante sa pagsasabi na nagkaurulay na ang mga lideres kan simbahan asin sa iya man na liderato sa lokal na gobyerno na resolveran ang naunampitan na isyo na dai na kinakaipuan pa mag-arabutan sa korte asin magkaigawan in win-win solution. Susub kay Alcalde Volante na initulosan sa iyang minauot na mabilog o makabilog nin win-win solution tangani na maiubitaran ang padagos na sintikan kan lokal na gobyerno kan malipot asin kan simbahan dapit sa nasabing isyo.
magigirumduman na dekada na nakalihis kan itugdok kan lokal na gobyerno kan malilipot ang rural health unit sa Laukang Propriedad kan Simbahang Katoliko sa malilipot asin na nagkaiguanin na makalapos sa nagkapirang dekada nagkaiguanan in mga lakdang na bawi na kan simbahan ang daga na natutugdukan dahil man talaga ininindi donation pero minarabot sa korte na unampitan na issue sundo na ganahon kan simbahan alagad sa nakalis na administrasyon na binalo kan lokal na gobyerno na magsangat nin appropriations proceedings para makuhaan na daga na natututukan kang aretsyo. Pero sa puntong ini, dahil di uyon si Mayor Sinon Pulante kung kaya, imbes na ipagpadagos ang appropriations proceedings, nagurolay na sa nasinda, sinang leaders kan simbahan na magkaigwa nin win-win solution. Kaya ako nagtukaw. Simpleng prinsipyo na igwa ko is dahil kita magpara-iriwan ang lokal na gobyerno budan simbahan. Sabi ko, maray, na ipamukha sa satuyang mga kaimanwa, na iba kita ki mga problema. Kaya maghanap kita ki ibang solusyon na maging win-win solusyon. Si Mayor Sinon Pulante kan Banwaan kan Malilipot. Yan ang report. Alas 5 kaya alas 6:20 oras mga tugang sa Pilipinas. Abangan po sa samuyang pagbabalik. Transport strike dahil nagtrayumpo na maparersar ang biyahe sa ibang parte kang nasyon sigon sa LTFRB. Militanting grupo ng transportasyon na piston. Diretso ang transport strike ngayon na Aldao, Marso 7. Magkasunod na pag-atake sa mga politiko makokonektado sa Lambang Saro. Sa ibang nasyon, Pope Francis nangapuda na tapuson na ang trafficking of migrants matapos magdadaan ang 70 katao kan luminubog na barko sa Italia. Export and ride pili kan Pilipinas sa girare na binuksan sa European Union. Magbabalik po kami, magalipas lang kayo ni. GB News Express. GB News Express. Isang wais tip para sa mga cooking mama dyan. Subukan ng today's spaghetti sauce. Sa wais na presyo, may sauce at pasta ka na. Masarap at abot kaya sa suggested retail price na 115 pesos and 25 centavos lang. Pag today's spaghetti sauce na, ang wais spaghetti. Abo, Plemex. Ika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule sin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Ika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule sin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover. Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover. Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anumang lutuin, magical. Abo, Plemex. Ika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule sin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Ika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule sin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bawat bukas ng selyo, may ngiting nag-aabang. Bumubuhos ang pagpremyo. Sa selyo ka pa'y pag-asa.
responsibly. Promo duration March 1 to May 31, 2023 per DOH FDA CFR or permit number 0176 series of 2023. Nay, sabihin niyo po. Ito na lang ba? Naku, bibili pa ako ng gamot. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa bulsa. As much as 85% ang matitipid sa dekalidad na generics kumpara sa leading brands. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang generika para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. GB News Express. GB News Express. Paragos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal. Day po na paralisar kan ginibong transport strike ang biyahe sa mga pampublikong lunadan sa ibang parte kang nasyon. Sigon ini kay Joel Bulano, Technical Division Chief kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, na 10% sana kan rota sa National Capital Region o NCR ang naapektaran kan transport strike, mantang 5% sana ang naapektaran sa bilog na nasyon. Pero sa NCR, medyo naapektaran man ang biyahe sa Region 4A o Calabarzon, alagad wara man na stranded na mga commuter dahil lulos na nakapadaran in rescue vehicle ang mga local government units sa 138 mga rescue buses, 19 sana ang nagamit. Diretso ngunyan ang tigil pasada kan mga jeepney drivers na nasa irarom kan militanteng transport group na pinagkaisang samahan ng mga chuper at operator nationwide o Piston. Ini ang pig-anunsyo ni Piston National President Modi Floranda pagkatapos niyang magtaunin assessment sa primerong aldaw kan week-long transport strike. Sigon kay Floranda, magapadagos ang sa indang transport strike sa kudadai nagpapaluwas si Presidente Bongbong Marcos in executive order na nagkakansilar sa jeepney phase-out. Tinawanin doon kan Piston na ang mga negosyante ang magikinabang sa PUV modernization as indihado ang ordinaryong driver as in operators. Inot nang sinabi ni Presidente Marcos na mahanap ni ibang paagi ang gobyerno para mapakahay ang implementasyon kan PUV modernization. Daing ebidensya na may koneksyon sa Lambang Saro ang sunod-sunod na pag-atake sa mga ilihidong opisyal kan gobyerno. Ang bagay na yan sinabi ni Philippine National Police o PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. dahil nagluluwas sa investigasyon na ang mga responsable sa krimen may iba-ibang motibo asin bako ini refleksyon kan kabilugan na peace and order situation sa nasyon. Magigiramduman na bago ang pag-atake sa Negros kay Negros Oriental Governor Roel Digamo kan Sabado, nakaligtas sa ambos si Lanao del Sur Governor Mamental Andyong kan Pebrero 17 asin nagadan man si Apare Cagayan Vice Mayor Romel Alameda kan Pebrero 19, mantang dalugadan man ang alkalde kan Dato Montawal Maguindanao del Sur sa pambabadil sa Pasay City kan Pebrero 22, mantang gadan sa pambabadil si Barangay Kapitan Vivencio Palo sa Barangay San Carlos Lipa kan uminaging Pebrero 26. Ang pinakahuling insidente ng pag-atake yung kay Negros Oriental Governor Roel Digamo kan Sabado, kung saan sinabi kan PNP na 5 sa pinagtutubudan na 10 suspitsado ang na-neutralize na asin dapat 4 puro nasa kustudya kan pulisya asin nakipagtabangan na sa ginigibong investigasyon ngunyan. Kinumpirmar po kan Department of Justice asin kan Department of the Interior in Local Government o DILG na isinirarom sa inquest proceedings at sa piskalya ang tulo sa mga suspects na panggagadan kay Negros Oriental Governor Digamo sa 8 iba pa. Sa press conference kan DOJ asin DILG, kinumpirmar na sa Negros Oriental Provincial Prosecutor's Office sinangatan ng reklamong multiple murder ang tulong suspect na sinda Joven Javier, Benji Rodriguez asin Joric Labrado. Apera digdi kinasuhan man ang tulunindang mga reklamong illegal possession of firearms, ammunition, explosive sa Bayawan City Prosecutor's Office. Mantang inanunsyo man
ni DOJ akan DOJ ang posibleng ibugtak sa Witness Protection Program ang duwa sa tulong suspects. Sigon kay DOJ spokesperson Attorney Miko Clavano, napigadala na ang affidavit kan duwa para madeterminar kung sufisyente ini para mailaog sinda sa Witness Protection Program. Sinabi niya ang DOJ ang nagrekomendar na magsumiter din aplikasyon ang duwa sa witness protection dahil cooperative man ang mga ini. Katakod ka ini, sinabi ni Justice Undersecretary Felix Nicolas T. na makoordinar sinda sa Philippine National Police as in DILG para sa pagbalyo sa National Capital Region o NCR kan mga suspects para sa pig-apod na protective custody. Nagpahayag po o ipinahayag po ni House Speaker Martin Romualdez na naibalik na ang peace and order sa Negros Oriental matapos ang paggadaan kay Governor Roel Digamo kung sa'y nagkapera pang nadamay digdiya sinagadan. Katakod kay din ang apodan si Speaker Romualdez sa namamanuan ka Negros Oriental na mantinidong kalmado dahil sa top of the situation sa Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigon kay Romualdez, sinugok ang Presidente ang mga otoridad na tutukan ang kaso asin siguruhon na mapapanimbag sa lay ang mga suspect tanganing mataunan ni justisya ang panggagadan kay Governor Digamo asin iba pang biktima. Nang irabo daw si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa ginibong panggagadan kay Negros Oriental Governor Roel Digamo. Inan sinabi kan Presidente sa ambush interview sa iya matapos mahiling ang video hali sa closed circuit television o CCTV footage na nakuha kan mga otoridad. Sigon sa Presidente, dahil siya magkapaniwala na mangyayari ang siring na klaseng insidente dahil pati mga inosenteng sibilyan ginadan kan mga suspitsado. Sinabi kan Presidente na makatakot ang nangyari sa gobernador asin bakun akseptable sa sarong may libertad na sosyudad. Sinabi kan Presidente na dahil niya pababayaan na magkaigwan ng panibagong insidente arog ka nangyari sa gobernador kaya sinugo kay ni ang PNP na hilingon ang gabos na anggulo para sa kakaresolver kan krimen. Nagtutubod ang Presidente na politika anugat kan paggagadan kay Digamo bako arog kan mga nainot na insidente nin panggagadan sa mga local official sa iba-ibang lugar. Pigpapakusog na ang intelligence kan otoridad para dai maotro ang siring na klase nin insidente. Ipinag-orden mga tugang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Department of the Interior and Local Government o DILG as in PNP na ramon ang mga hotspot sa nasyon arogan sunod-sunod na panggagadan sa lokal na opisyal. Sa ambos interview sa Malacanang, sinabi kang Presidente na maski daing eleksyon kay puan maraman kan mga otoridad ang mga mainit na lugar asin dai pagpabayaan na magrainar ang bayolensya kung saan ultimong nabiktima si Negros Oriental Governor Digamo. Ipinag-ordin man kang Presidente na hanapon ang mga illegal na armas asin rumpagon ang mga private army na pigmamantiner ka nagkaperang politiko. Magayon sigon sa iya ang pigigibong investigasyon kan mga otoridad sa kaso ni Digamo asin dakol na napaga na informasyon sa mga nadakop na suspitsados. Sinabi niyang igwang pigigibong hot pursuit asin naglatag na nin dragnet operation ang mga otoridad sa paglaom na may mga iba pang manadakop na suspitsado sa krimen. Sa graray na tinawanin doon kang Presidente na bako akseptable ang ginibong panggagadan kay Digamo kaya dapat na mapadusahan ang guminibo kan krimen. Isunomiter po sa NBI ang nagkapirang gatos na pahina kan posibleng ebidensya katakod kan panggagadan kay Matthew Salilig dahil sa hising. Ipinasa ni Ryan Kamanyang, bagong miyembro kan Tau Gamma Phi Fraternity, ang nagkaperang screenshots kan conversation ninda sa group chat matapos ang paggagadan kan 24 oras na kan 24 anyos na Adamson University student. Sa sworn statement ni Kamanyang, pigistorya kay ni kung paano sinabihan kan sa indang fraternity supervisors na umaktong normal sa indang eskwelahan. Ini matapos ilubong si Salilig sa sarong bakanting lay sa Ulote sa Cavite. Sigon kay Kamanyang ang desisyon para ilubong ang bangkay ni Salilig haloy sa opisyal kang fraternity asin nagsugo man nin gag order sa iba pang miyembro. Sa parehong affidavit nakapalaman
na nahiling niya na daing buhay na lawas ni salilig mantang ini nakapatos sa sarong tamong sa sarong-harong sa Paranaque. Sangon niyang pigukuana kan mga investigador gikan sa NBI ang statement kan tulupang kaiba ni salilig sa sinabi ng hazing. Bareta po sa ibang nasyon, asin iba pa, makalipas lang, mga tugang kan mga patalastas, alas 6:33 na po, nin pag-aaga. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. GB News Express. GB News Express. Mga tugang duman sa Havana, Cuba, nagkaproblema po ang makina nin sarong US jetliner matapos mag-take off sa Cuba matapos tamaan ang grupo nin mga bayong kung kaya nagbuelta ini sa Havana para sa emergency landing. Sinabi kan Cuban authorities na luminaog an aso sa cabin kang eroplano pero daiman nin nakulugan sa insidente na kinimbeltuhan kan Southwest Airlines Flight 3923 na biyaheng Port Lauderdale, Florida. Lunad kan Boeing 737 ang 147 pasahero asin anom na crew. Sinabi pa na nakasuso ang mga bayong sa saro sa makina kang eroplano asin dungo kay ni nagkapirang minuto matapos mag-take off. Ligtas na naibabaan mga pasahero kan mga piloto ang eroplano sa Habana kung saan inibakwar ang mga pasahero sa pagikang slides dahil ta sa aso sa laog kan cabin. Sangon yan, pig-investigaran na ang nasabing insidente. Nangapudan si Pope Francis natapuso na ang peligrosong trafficking of migrants. Ang pangapudan kan Santo Papa ipinaluwas sa sarong simana matapos maglubog ang sarong barko sa karagatan kan Southern Italy na ikinagadan kan maabot sa 70 katao. Ang mga nagadan sa trahedya sa karagatan kan Crotone, Calabria, Italia, kinabibilangan kan 15 mga minor de edad. Mantang panagos ang paghahanap kan mga rescue workers sa nibapang biktima. Tulong suspitsadong smugglers ang nadakop kan mga otoridad. Idinagdag pa sa impormasyon na pigsingil kan mga ini ang kada sarong migrant nin 5,000 asin 8,000 na euros na pigdadara ninda sa Turkey tulong aldaw bago mangyari ang trahedya sa Italia. Business News. Mga tugang sa giraray po na makakapag-export ang Pilipinas nin mga dried pili nuts sa Bendisyeting mga nasyones na miyembro kang European Union o EU matapos isabay giraray kang EU sa sendang novel foods. Sa pinaluwas na pahayag kan Presidential Communications Office o PCO na pirmahan na ang kan European Commission Implementing Regulations.
kan Pebrero 8, 2023 para isabay ang dried pilinas sa Union List kang novel food matapos makapasar sa food safety ang labeling requirement. Nangapudan ini nabukas nagiraray sa merkado kan iyo ang dried pilinas kan Pilipinas. Magigiramduman na parametras na ipinapundo kang iyo ang pagpapadala ng pilinas kan Pilipinas. Kan Mayo 1997 matapos magpaluwas ng mga mahigpit na regulasyon dahilan sa bagong development, sinugo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Agriculture na pakusugon asin palawigon ang market para sa local agricultural products kay bahan na digdi ang pagpapakusog sa produksyon para masiguro na magayon ang kalidad kaini ang Bicol Region nangingenot na producer ng pili nuts sa bilog na nasyon. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Ang detalye po kayan mga tugang kay Basi News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Padagos ang nabiso ang World Health Organization Philippines sa publiko na maglikay asin gibuhon ang gada mga lakdang na mabawasan ang peligro kan COVID-19 sa tao kanday pa man kiraray makukurtar na pagdagos na paglakop kani sa ibang lugar sa Pilipinas. Sigon sa ayon siya iwasan ko na ang grabing pagtiripon kay banan ng barkada. Imbis kini, pigrekomentar ka na siya na maglakaw-lakaw sa luwas. Magbirisikleta, makipaguron sa telepono o kung dahil maiwasan na makipagilingan sa sarong persona, ibunin ni sa luwas o sa mas marahain na ventilasyon ng mga lugar. Sarong pagirumdum kan DCGB, DOH at SCNW sa Philippines para sa ligtas sa pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaraw. Mga tugang, alas 6:40 oras po sa Pilipinas. Nasa linya po ang Pag-asa DOST sa pangaran po ni Ariel Zamudio. Sir Ariel, good morning. Go ahead. Marina, aga po. Para sa bareta sa kamugtakad sa panahon, Northeast Monsoon, padagos na nakakapekto sa Luzon. Bahagyang mapanganoron sangkod sa minsan mapanganoron na kalangitan na may maduluyang pangkuran na mamamatian man sa Kabikulan. Moderato sangkod sa makusog na duros na hali sa norteng sirangan ang mamamatian na may moderato sangkod sa maalo na kadagatan. Dua pa man warning sa mga baldahin dagat ng Camarines Norte, Northern Coast ng Camarines Sur, Northern at Eastern Coast ng Catanduanes, Eastern Coast ng Albay at sa Eastern Coast ng Sorsogon. Kung kaya padagos naman na pinapatamida ng mga nagagamit ng mga saradit na sasakyang pandagat na dahil mo na magpalaot. Ilalauman agwat ng temperatura 123 hanggang 30 antas hanggang Celsius. Ang saldang nagsirang al 5.58 ngunyan aga, masulnop at alas 5.55 min hapon. Palidigit sa DOST Pag-asa, Ariel Zamudio. Salamat po, Ariel. Pag-asa sa kamugtakan kan panahon. Yan mga tugang ang forecast para sa aldaw na ini asin ang kabilugan kan mga drakulang bareta. Sinurat po sa newsroom sa panginginot po ni News Director Mar de la Cruz. Katubang po sa Angel Mustasa asin po Jenny Balyaran. Sharing man ang report kan Mega Force Patrol sa panginginot po ni Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Maraming love now moments sa trabaho?
Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, di ba? Bukod pa dyan, ang Jim 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love now moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life! Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Oras natin, 16 bago mag-abot ang alas 7 in the morning. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. May report, hali po dyan sa lawas. Kay ba si Jimmy Nasalita? Jim, good morning Jim. Alright, sige po. Totoo, balikan to lang. Medyo naputol signal ni Jimmy. At sa tuya pong Chief of Reporters. Jim, kami Jim. Yes, Pipi, nagdadalagan na unyang kita pasiring sa Dadkan na Ligaw. Aha. Nagpulan mga pasaheros sa gilid ka na tinampo, digi sa ay paradahan sa Kamalig, mga estudyante. Aha. Pero igwamanin na sa batang kita ng mga bibiriyahing jeepney. Pero pasiring ini dyan sa 2nd District. Aha. Pasiring digdi sa 3rd. Wala pa kita na iling tabi, bibi. Kaya inapot niya dito sa mga estudyante kung anong oras pa sila. Kasi bago pa sa daan silang halat. Oo. Negative ni nagaging jeepney. And taon-taon baka maagihan ko duman sa pagtitiripunan kan mga jeepney driver. Aha. Kung sa'yo na ako niya ito kaswapon. Kung tasabi kaswapon, 100% kirara ini nang ipaparalisar. Iyo. Ang problema kani kung taon-taon pagkawarara na ining pumurondo ini, paano na ini nakaralaog halimbawa sa trabaho, sa klase, ano tulunada nila Pangyari. na nagpaluwas na iguanin na normal classes na ngunyan sa mga eskwelahan sa BBB. Aha. Kadalang, unin ako, aling kamalig, unin ako sa may travesya. Dakulaan mga kwan, estudyante sa Gilgan Tinambo? Iguanin mga estudyante sa mga maralaog sa trabaho, yaraon din dinahiling ko. Aha. Solamente na sa bata ko from kamalig to ginubata na sa travesya na ako ngunyan. Aha. Duwag jeepney man sana na mamasada. Karano ko na nga pero ba ang bigan si Pardigde, akon igwa man ang malunadan taan sabi, kan mga nakoro niya to, pangkuhan man sa nangiyan, makakuha lamang kipang bagas, pang pamahawan, may resap man ngayaan. Aha, aha. So, yun yung dilema digdi sabi, Pipe, sa sitwasyon ko niya. Para sagot ko niya, nunin ako sa aranin ako sa LTO, dating LTO kan ginabatan. Wala na ako na sa batan, duwa-duwa iman sa ng jeepney. Aha. Okay, madali sa nasama. No, estudyante. Jim, go. Itong nailing mo mga jeepney, pasay ng ruta ka ito? Pasiring sa Paligaspi? Paligaspi? Miss, estudyante po yun. Kain ka mga klase, sa DCGP po ako. Buwas no, ano oras ka pang halat? Wala man nag-aagi ka, sumago ka pang halat din eh? Wala. Kasi rin sa Ligaspe. Pangyari. Anong gusto sabihin mo doon? Iyan ang problema. Sa bastaan yung estudyante,
Wala nga ni nag-aaging pasin. Kung uwas ina estudyante sa uwas, So taga-ginubatan siya, Jim, nag-uli, ma-eskwela sa UAS. College yan, di ba? College? college ka na po, no? College ni Pipi. Dahil hanggang mo yan, doon ka nag-aging jeep. Wala pa ni nag-aaging jeep sagkot sa mga oras na yun eh. Ang problema nga nita, sabi ka so hapon ka nakauro niya to, 100% ini na paralyzed kiraray. Iyo ta. Ngunyan, kung sabi ko niya, kung igwanin nagpamasa, sabi niya, kung igwanin nagpapasada ng aga, kumbaga, pagtutugutan ninda ito, Tapos, siguro. Oo. Ralaw-gawlo ko din ito. Kasi ba, ihatod na sana sa espilan, motor. Okay lang ito. So, paano yun? Halimbawa, nakantos na yun sa UAS. Baka to din ang biyahe. Wala na kibiyahe. Ano na lulunadan kaya? Wala. Jim, kaso hapon, may nahiling ka dyan ng mga auto na sulibring sa kaibaga? Wala. Wala sa 3rd district, ano. Digilugod sa... Sige, Todd. Kung yung libreng sakay dyan, so... Sa may nagtitiripo ng mga driver. May problema sa pag-urulikan mga konaan, mga estudyante yan. Ole, aputong ko si Tia. Ikatiya, estudyante mo yun eh. Kataning. Madisidir ka mo na malaog mo niyan. Kung may, halimbawa, niya pa paano kung napundo sa klaso, biyahe taon-taon. Saan ka malunad? Yan yun po ang problema. Pagpansa na malunad, di na lang kayo malaog. Pangyari sa mga... Niya tatamalaog ka mo niyan. Ano, may order sa indo sa espilahan? Sabi po kaya may face-to-face na, sabi sa phone. Facebook, mo, relay din it. Nakarelay ini talaga tabi BP duman sa post. Iyo, sa orden kan, gobernador, na-resume na ngunyan, di ba? Di ba po pipirin? Di ba pipirin? Kami po kaya, Ning, gusto mo na akong mag-ilim. Oo, siyempre ta, may klase. Di ba, sige. So, yan ang sitwasyon sa PBB na may nakauram na ako sa bago hali ako sa Thank you po. Nakauram ko sa bago sa Kamalig, igwaman ng mga estudyante, nagahalat sinda. Kung may malunadan nga kami, ma-eskwela kami. Kung na yan ang gigibuhan me. Yan ang problema. Kung sunod na ko na itong sabi kan, dapat kinonsulta ba ko sa media? Sa report sa media? Sabi na siya, sa report sa media. Nationwide bagang report sa binasiyan, kaya pag-resume kang klase ta. Iba-iba man Dahil man na suspend na kuha na pala Rizal sa biyahe. Iba-iba man ang sitwasyon sa kada lokasyon. Oo. Ano ka na digde? Hindi sa kundi na. Pero talaga nga, So sabihin tabi, Jimmy, tang oras digdi sa tuya, 10 minutes bago mag alas 7. Ang normal na aldaw, talagang tayngurag ang jeep dyan, di ba? So gusto sabihin talaga, itong sukauron mo kaso hapon, sisa nga nito, so taga-transport sector na, mga drivers na, muna na aldaw, sisiguraduhon giraray ninda, na paralisado ang biyahe sa 3rd distrito. Correct. Iyon man ang iyan na sitwasyon na nailing mo dyan, talagang pigapatunayan nindang, totoo sa announcement sa imo kasapon. Kunin ako sa ginubatan from Kamalig, wala pa ako nasasabatan in pampasayrong Wala jeepney. talaga, wala Nag-uwing talaga. pa sharing digdi sa 3rd district. Wala Ikaw talaga. nahiling, nasabatan, duwa, tulo, going dyan sa Ligaspe. Wala talaga. Oo, may mga estudyante sa gilid. Para sa mga kaya Paano sa nga? lakawon. Ano Jimmy, mga high school, elementary, or college ang karaklan? College ito, uwas na College. siya na maeskwela, duwa. Iyo, kay po ang auto talaga kayan. Sunod na sa motor mo. Dahil pwede ito sigurang. Ipo, pa rin man ang ganun, maparam ka pa pala, magad ka pang approval. Pag ilatod ko ito, obligado ako maguli kay ito taon-taon. Iyo, masabi so kay Riba, o nga niya, hinatod man lang sa eskwelahan, isundon man taon-taon. Ma-platter kita ka ang kunday. Kunday pa ganito na kaulay, baka problema ka. May dagdag ka pang obligasyon. Unin ako sa my moms, sa BBP, manalita. Unin na sa mga iso. Wala, dito na ni estudyante digdi sa moms. Siyempre, sila mapapasirin niya. Kung nagsakayan. Wala. Tanyos pala, arog kayo din bago mag-alas 7 baga, ang estudyante niya raw na di ba? Kaya ni mga nagkakuan lang ini, swara nilang ini tabi, Iyo so kaya gayon. mag-tricycle, Iyo iwan gayon. niya on digdi. Iyo gayon. Paano na ni so mga
nagkaralaw gahulugan pahit. Ora digdi sa mga driver sa pairaramkan ko ba Kara ka siya? overpass dati raw nito digdi. Oo. Basta yan ang sitwasyon tabi pidigdi. Okay, okay. Kung wala man kay maestra, kung maestra, ano man ang lulunadan. Halimbawa nagbatod. Pwede ito man sila ng estudyante. Ano mangyari? Man sa maestro, si Buto man magturo, maulit na naman siya sa pag-resume kakwan sa ibang aldaw. Yan ang pipi. Una na ako lampas na ako digdi pa sanrap ako. Ora din jeep niya akong nasabatan. Ay na supasiring digdi sa 3rd district. Wara. Supasiring dyan sa Ligas. Pinakasabat ako Dua. Okay, sige. Papunan ko si Dr. Cedric Daep. 3rd district ina basta so kung babasihan ko so pakipag-ulay na sa mga drivers kaso hapon para lais giraray iningon niya na pagkal daw. Jimmy na salita din si Jimmy yun. Pangyari sa Mabaka. Hello, Manong Ray. Good morning. Amigo, Yes, morning. ang naka-assign sa 3rd district na mga libreng sakay, so mga auto ni Engineer Baclao Tabe, so from PEO. Iyon, mabalik-balik haling Juan, Kamalik to Pulanggi, Tibon, balik-balik lang sinda. Ano mga trucks yan, pare? Ikaw naka-assign sa Legazpi, Kamaling, ikaw naka-assign sa Legazpi, 1st district na mga military truck. Iyo. Anong oras maruluwas ito? Nagruluwas na tabi, Migo. Nagruluwas na? Pasa na sa si Bossing, kundi mas maray gayon, kauronan mo ganaray si Iyo. Mr. Apunan Daep. ko daw ta, arog kan may sa pinang gobernador na isyo ang klaseng ngunyan. Di man kisakayan pang jeep. Iyo, nakamonitor siya, pudan mo. Iya, apunan ko tabi apunan ko. Okay. Thank you, Manong Reka. Alright, sandali lang. Hello, good morning. Hello, Migo. Yes, sir. Good morning. Dapat lang, Migo. Saro sa nagkapot kang baton. Ano? Dapat saro sa nagkapot kang baton. Saro. Sarang bastonero. Anos ka mo magkarapot. Tingnan sa nagkaralawgaw. Dapat ang nag-strike jeepney driver. Dapat ang konsultor sa mga leader ka yan. Ano ba talaga? Sarong simana daw ma-strike. May kunta-kuta. So, di ba? May kunta-kuta. Yun. Dahil dapat makiaram na ng ibang grupo. Jeep pag ang apektado. The jeepney driver ma-strike. Ngayon, kung mo sila nag-strike, yan ang mga social media, secondary na, confirmation na sana ang FB. Dapat may mapaisturan, mga leader. Kaya report yung mga estudyante, Migo. So, yung mga rolandaan, mga estrada, yung rolandaan. Sisa pipirwisyo ba ko? Yes. Ano deklarado? Ngunyan talaga, nakalag sa Facebook, resume ng klase. Iyo talaga ready na para sa klase. Tapaguna, may biyahe. Narog kan 3rd district pala, nagsiguro sindang, suspendirong garay ninda ang biyahe. Kaya nga, yung mga estudyante bagang haralip dumaan. Okay. Paano man, abnormal ang eskwelahan pag kulang estudyante. Resume sa klase, pero sa jeep, ako man resume. Iyo. Nag-presume kita sa may biyahe. Okay. Sana mahanap ka ng mga leader kung hanggang na rin ang strike nila. Tangan yung klarado. Okay. Sige, Migaw, salamat ha. Dakulon pa nagkaburuyo, taatab pati ang klase San Morms, mga first shifters tabi. Di man lamang picture to ni Gobkin Sureball na may masasakyan sa 3rd district, dapat ipasundo. Hatid niya po pasayro sa 3rd district, sabi ni 6544. Madali lang tapudan ko si Dr. Cedric Daep kung ano ang kuwang kaiyan, kung ano ang mangyari kaya may lang ha. At bata maalas 7 na may lang ha. Ay nanganit sa number ni Sir Cedric ito. May lang tapudan ta. Anong plano kaya ta? Tabi. Although sa 1st district yung problema masyado Sa 3rd district so nagka-problema tabi mga tugang dahil ta dakol si Jimeng na iling duman nayaon tabi sa kwan sa tinampo sa tuya tabing mga kababayan digdi po sa pasirin sa 3rd district Albay. Hello Sir Cedric, maray na aga. Maray na katabi, Henry. Opo, may ilinuwas si Governor Grex na resumption of classes po sa likod kang strike kan mga satuyang mga transportation. Ngayon may sitwasyon kinatabi si Cedric naman sa 3rd na daing biyahe po ta. Actually kasapon may na-interview si Jiming organisasyon kan transport sector. Ngayon dang alaw sususpend pa nindaan pagbiyahe. Kaya naka-experience naman na day pong bihikulong nagbabiyahe para sa mga estudyante buda sa iba pang mga commuters ta. Ano tabi ang plano dito tabi Sir Cedric?
Tamo ya, diretso man gyud sa operation free ride, pero limited lang yan sa 2 trucks kang provincial engineering, Kamalig to Pulangi, and then iwa kitang PNP trucks na Legazpi Kamalig. Opo. Iyo man lang iyan. Ngunyan, ang suggestion ko dyan, kung affected sinda, dahil na sila maglalaw, i-excuse na lang sila kang department head ninda, wala sila magkalaw dahil sa problema sa vehikulo. Iyo po. Ang recommendation mo dyan, dapat sa mga department concerned, mag-provide sila kay vehicle for their service vehicle for their employees. Iyo. Kung kulang silang vehikulo, pwede man sila dyan mag-car-hire. Just justify man yan. Opo, opo. Kuyan, dahil sa kaya suportaran ng kabas sa population. Nakulang ito. Oo. Dito man sa, unless ibang mga munisipyo, mag-provide man kay vehicle for free ride. Iyo po. Nya, pagkabutabi sir sa mga estudyante, paano ito na may na-stranded na mga estudyanteng malog po sa klase? Kung araw ka may problema, so Division of City Schools and Division of Albay siguro, pwede naman nindang, may order ba ka ng DepEd na pwede silang virtual learning Iyo. o kaya blended learning. Yeah. Ang aning, maski dahil sila maglaog in person, may classes sila. Opo. Kanya, kung dahil talaga silang paagi na decision kang DepEd kung i-suspend ang klase. Tapos sabi baga kang Department of Education, dahil mag-suspend ki klase. Iyo. So, sa araw kaya situation, Blended. Oo. tama na kayan. So, division office nila. Oo. Paano po kaya? Ngunyan daw, nagbaralikan sa klase dahil po naman sa memo na ilinuwas po na address kay Madam Norma sa Mantela para sa resumption of classes po na face-to-face ngunyan daw tabi, Sir Cedric. Ano po ang kwan kayo ito? Tanpa siya naman sa memo ni Gob. Recommendatory man sila ito kay Gob, pero pwedeng mag-decision ang DepEd kung i-cancel nila ang klase. Iyo. Tanpa siya kaya duman, garon media reports para suspension of sa face-to-face classes ngunyan daw. Okay, anyway. Pwede ang local government mag-desisyon dahil ang kondisyon mo niyan kang traffic problem, magkakaiba sa iba-ibang lugar. Iyo, totoo. Kaya pwedeng mag-vary ang desisyon kang sa suspension of classes. Depende na siguro sa DepEd being the authorized agency of the government sa pag-abot sa edukasyon. Iyo. Dito ba Sir Cedric pwedeng gibo na sugari kasabay duman sa naging is opening do na siring nga sa mga may kalamidad o ano man na klaseng kalamidad na mapagali forecast kasabay pong itaon na sa mga local chief executives, mga alkalde ang desisyon sa suspension of classes kung may transport strike. Iyan kaya, ang transport strike, dahil yan nakabugtak naman part ng function actually kang sa Republic Act 10121 baga? Opo. Sa Manlit sa Disaster Reduction and Management. Okay. Then, dahil yan kasabay. I-consider ko nga ng operation na part ni kang Peace and Order Council. Okay. Pero maluwal, kung i-analyze na yan, i-consider ko yan part kang Peace and Order Council. Dahil nga na itong sa fuel support naman sa mga nakikiikot na mga vehikulo baga. Iyo po. Charge ko sa Peace and Order. Charge sa Peace and Order. Ako sa DRRM fund. Lako man ini talaga disaster situation. Pero creating abnormal condition sa community na kung may effect, pwede man i-consider sa disaster. Pero sa ngunyan, hindi ko nahihilig. Pero man-made situation ini na related ka sa Peace and Order. Iyo po. Anyway, ngayon naman sa nang alas sabi kan transport group sa 3rd District, sa Agamarisyon na sila kang biyahe. Okay. So, pwede pala na, halimbawa, itong kay Governor Grex na linuwas na order para sa resumption kan face-to-face classes, pwedeng desisyonan ito kang division office. Na-suspend mo na agraray. Kung talagang may ka-revision. Mula kang LGU, munisipyo. Nagaro ka yan? Pwedeng LGU or pwede ng localized yan through DepEd. Pwede na garo naman. Localized. Pero sa parents, kung araw ka ng situation, hindi na pagpalaugon ang akin nila. Nasasabutan man yan kang DepEd na pwedeng i-excuse make up classes na sila yan or kung anong procedure nagigibon na may problema mo ka. Dapat pwedeng i-compromise ang health pagkatapos ang buhay kan mga estudyante at eskwela. Iyo po. Sa mga options tabi Sir Cedric, ulitin ko lang, itong localized suspension sa lado kan DepEd or sa lokal na gobyerno, mga munisipyo o syudad, pwedeng magpaluwas kayan, giraray. Pwede man. May authority ka ng local government pagkatapos ang DepEd, lalo na may authority. Yeah. Actually, baka o suspension. Ganito ito, so ginamit na term, blended
Blended learning, ano sir? Di ba? Iyo, blended man sa neto sa kay Gubaga. Iyo. Ako man talaga suspension of classes. Gusto Yeah. sabihin, decision kang DepEd. Blended learning. Okay, okay. So yan ang pwedeng options ko dyan aga kung talagang dahil masakayan. Pero sa lado nindo, sa 3rd District, duwa lang pong truck ang nagdadalagan, ano? Para sa mga... Naman, kauron ko pa sa Kasubanggi sa PO truck. Sabi ko, dahil na mag-agi sa apsi mo, diretso na sila sa 3rd District, magbiyahe na sila. Oo. Iyo, buda man hanggang sa mga nagtatrabaho sa pribado, buda sa gobyerno, pwede mag-provide man hanggang sa opisina ninda, service vehicle, ano? Tabi sa service. Pero si possible yung option yan. Ayo, dapat hindi, magtarabangan. Lalo na sa mga apektad sa opisina, magtarabangan kami dahil lang hindi kaya kang probinsya. Kita nga, nag-coordinate sila kita for logistic support. Lagi kan mga behikulo, kan mga military, tapos kang provincial engineering office, tapos kung tigwa man na gustong mag-volunteer, mag-participate, welcome yan. Tanganing, makatabang kita sa publiko. I see. Okay. So kung sabihin, itong order kang gobernador, pwedeng ano on term ka yan? Recommendatory sabi mo, di ba? Recommendation man sana ito. Ka-advisory. Advisory, then pwede siyang i-supersede, anong tamang term? Pwede siya, baka may supersede. Pwede siyang i-support, magkaigwa ka sa regulatory support in local government and DepEd, para sa pag-converter giraray sa possible blended learning o ano man ang term ninda dyan sa kada lugar, napektado po kandang bihay ngayon, lalo na po sa 3rd District Canalbay. Lalong-lalo na kung DepEd ang mag-order, na sila talaga ang may sole authority, may full responsibility pag-abot sa edukasyon. Opo. Salamat ang tabi, Sir Cedric, sa pagsimag kanapon ko ngayon na aga. Mabuhay tabi ka mo. Salamat man, tabi. Opo, thank you. Yan tabi, Dr. Cedric Daep, mga tugang tungkol dyan sa suspension. Bako suspension ang nangyari kaswapon eh. Deman po suspension of classes kaswapon, blended learning. So rekomendasyon tabi kan Department of Education. Ngunyan, nagkakirikigan kita, mga tugang na, ngunyan aldaw, may sa 3rd District Canalbay sa transport strike, nafe-feel ni Jimmy naman na paralisado ang biyahe. Sa likod man kang pinaluwas na orden kan gobernador na ngaya balik kita sa face-to-face classes ngunyan na daw. Kaya po, sabi ni Dr. Cedric Daep, kung araw ka ng sitwasyon, so LGU pwedeng mag-assess, pwedeng magpaluwas tabi ka mo kay direktiba para sa kung ano man na modality para sa pagtuturo or ang Albay Division tabi magpaluwas giraray ki instruction na ibalik giraray sa blended learning kung talagang di ki malalaog masasakayan ang mga estudyante ngunyan pungaldaw. Okay. Happy birthday po kay Ate Mer Hakbang, buda kay Ate Lina Abad. Yan. Kambal ini, ha? So magkambal ini, birthday ngo niya na pag-aaga. Yaon palan si Kuya Rodi, buda Saradon and Lizelle, haling Dubai, ha? Para magkaigwada tabi ki birthday celebration si Ate Mer Hakbang. Ate Mer, marinaga po, happy birthday. At saka kay Ate Lina Abad, twin ini, kambal ini. Happy birthday sa inyong dua. Sa kambal, salamat po kasi ng pagantabay, mga tugang Bareta Alas 7. Susunod na. Kadakul kang reaction digdidik kung alas 7:05 na. Babarita na kami tungkol yan sa reaction nindo pa para po sa suspension and resumption of classes ngunyan. I mean, itong resumption of classes base po sa order kan gobernador asin po sa nangyaring sitwasyon ngunyan sa Distrito Canalbay. Okay, tutod na sa mga reactions na alas 7:05 na. Babarita na po. Salamat kung sa pagantabay. Bayan ang una pagpalaugan nindo ang kung talagang may problema ang sa tuyang biyahe dyan, ha? Salamat po. Do not forget to smile. God is good all the time. Mabuhay. Sa naman, maraming pwedeng bago. Pwedeng ikasal. O maging single. Pwedeng maging konsentidor. O maging swabe. Tulad